Viewer ho jouse, nikho pha. Masapen in, hitabang phat pha eipeuva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Tengle, tuni khoa jong lunggel ho seikhom kit thei dinga i um jeh uvin, viewer ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Tengle, tuni khoa ken kahin seinom hi, khat demna ahilouleh khat pomna ti thu hilouvin, keima lunggel, tengle, hiche adeh den sei mai leu hen, Evangelist Chinkholam le Lieutenant Colonel Mon chungchang thua thudoh hahsa doh tia episode Lieutenant Colonel Mon toh kahung kihou jou lhonin, viewers hon opinion tamtah anan seiuvin, kei dingin jong kijilna le ahilouleh lunggel, kei gel sanga hoijo jo tamtah anan seidoh ho kakipapi in, tengle kei gel lou beh a hin seise ahilouleh thildang hin sei ho jouse jong chu kei dinga kijilna in kamu in, tuchan geiyin jong ache jing nalaiyin, ken episode khat jong kahin seitan, akeh khat in chim aum tai, hitia hilchet ahilouleh clarification tah peh ho jong hi ngaichim aum tai ti jong iseiuvin. Ahivangin la, asei hi akitang deh pon, aning lang khat na asupport ahilouleh aphalang sei, aning lang khat na aselang sei tia igel u tamtah um ding. Amasa kasei bangin, thil ni kitatto, hitia thil phalang ahilouleh aselang sei, Mon support ahilouleh Evangelist nu support ti tabanga hitia thil hi akim lai ahilouleh athulai tile, eiho tehse hon thil khat ahung kiboi tengle thulai na meaning chun gel leu chun thulai akim. Khat jong support lou ding, khat jong dem lou ding, ti tabanga akim lai thulai sei ding hi aum angaiye ti ana sei jiuvin. Hitabanga chu ken hin, kei hin, thulai sei dan a kakigel tengle kalunggel a ken kachepi pa jong express kabolna chungchon a, hiti hin um hen lang hile pha ding ham ti pa hi kasei jing ahin, ani lang toh eigel khel ahilouleh asang theilou, dihsa lou, dimset ihiu jong kahethem in, ajeh chu mihem khat isupport na khat seiset teitei ding iti tengle chun, ein isupport na pa chu kihavet, atengle aseiset ding chu kihol mong mong ti khat, hindan khat hi mihem hina a, tahsa mihem hina a alou theilouva um ahin. Hichepa hi ken jong kahethem mama in, kasei ho episode ni kasei jou nunga jong, tua video ve a hin comment hon jong, second episode na hilchetna kinei jou nunga jong, sei teitei nalai jong idimset uvin, hiche chu hi ahile, imu phat ahilouleh ivet dondon a, aban ipi ana um am, ahilouleh ipi ana kisei tam ti hebehset lou a, ein imu dondon a ahilouleh imu phat phat na dem pai jeng ahilouleh sei pai jeng ahilouleh support pai jeng ti hi ichepi uve ti hi akimu mama jengin, hiche hi avel in jong kaseiyin, dihlou. Ajeh chu ein thu i comment ding isei masanga hi hetchet jep got teitei ding ti pa hi, ken viewer ho jouse katepna hin tin, atengle ani lang toh a support bol hon, kei nei seiset u ahilouleh nei support u ti chu thupi kasapon, alelam khat in, ahivangin la ken kasei pa hiche thulai hi ihetchet uva ahile, ahoilang hoilang a dinga thilpha hi ding ham ti pa hi kei gel ahin, akeh khat kei thusei aphalai aphalou lai, ahilou khat le ni in koi bol ham ahilou koi sei ham ti jong kihebehset louva, ken kasei pa chu avel avel a hiche lai hi ama sei hi adih tapoi tia repeat bol a koi loi jong i um thouvin, phasa a abon a iti sei ding ham, ama YouTube ma kithah post ahilou thah publish jong idimset uvin, chu jouse chu alelam khat in akhoh poi. Ahivangin la, ami seipa ahilou akisei pen ipi ham ti hebehset louva, hitia mo seiset mo support ti pa vang hi kei gel dan in dihlouvin kagelin, adihlou jong ahin ti hetthei soh kei diuva kahin sei hin tin, Ajeh chu min ipi agel a, ipi asei ham ti a background, ana kiseina imacha hebehseh louva, ngol hoi a mo comment hi idimset jeng uvin. Ahile hiche ho chu ivet na ahile khatvei vei le lungset jong um, ngai khat na igel a ahile chun ipi ti lom lom a ahile imacha ve man louva thu achet achai lou tah a kimo comment jeng ahi ding o tia lunggel kom jong aumin. Hiche ho hi tuni lha, chilang chu seichet ding kati ahipon, ithah geldoh diu hiche ho hi, adih poi, hiche hi bol ngai, ahilou bol lou ding ahi tia igel diu pa joh chu kaga velsah hin tin. Ahivangin la tuni lha hi topic relevant tah a kagel chu, ken kihoulim khom utin, seikhom utin tia kahin sei pa ipi ham tile, thil khat, ahilou le mihem le mihem ni khat ahung kiseiset to a, ahung kiboi a, ahung kitah to a ahile, injo a kasei bangin thulai sei hi aum angaijin. Hiche a kona chu ahoilang dih ham, ahile hoilang khel ham ti pa hi hung kihechen ding ti hi lunggel ahin. Tengle episode hung kilhadoh, YouTube ma hung inamu diu ahin, khat kikoudoh joulou, khat in ima seilou, ahilou le khat paopao jeng ti jong um thei ahin. Hiche ho hi igel a ahile, tutua dinga eiho society ti mai leu hen, eihon eiha man pen u social media platform YouTube ma akisei pen ahi toh lhon a, ken tuni a hi igel sohkei diu, ilungthim uva phatecha ihetthem uva ahile, eiho a dinga thilpha, atilou uva ahile setna lang cheh cheh a iche diu ti pa sohdoh ding ahi jeh chun, tuni a isei diuva kaga gel hi ahile, loyalty with integrity and blind loyalty ti pa hi tuni lha iga seikhom diu kadei in. Ipi ham iti ahile hiche chu, mihem itahsan khat, ahilou le i support khat chun, thilse sei hen lang, thilse bol jongle, ken ka support, ken ka deisah, ken ama toh ka pankhom ahi jeh a chu, asei jouse chu dih le dihlou jongle ka support ding ahi tia gel. Ahivanga another thought, another view chu hile, ken ka dinpi, ka support pa hi adihna jouse a chu thingam a dinpi ding. Ahivangin la ijemtia ama hin thilse adihlou khat ahin sei kha, abol kha um ahile, ken jong ka support dungjuia chu ama koma ka che a, hiche nasei, hiche ibol u hi, ahile hiche thu umdan hi adih thei jep poi. Kei lunggel in, aman alah lah lou thu chu ama thu chom ahitan, kei gel in, kei ngaidan in hiche hi adih jep poi, tia seitheina tha, seithei ding ti pa hi tuni lha a iseikhom ding kadei jin. Adeh deh in, ihet ma bang uvin, Evangelist nu le Lieutenant Colonel Mon ahilou ahile, Evangelist Sonneo iti diu ham, amaho kikah a hitia hi ahung kihou uva thil ase langa ahung che a pat a hi, thil phalang, adih lang ahilou ahile, akimkah lah sei hi ilhom lheh jeng uvin, lhagao thu dol a sei jong themkhat ium uvin, ahivangin la 100 lah a kisei hen lang hile, 95, 98 ti ho kikah lah hi, ani lang tua pang saisan jeng, akima kitona ding ahilou le thilpha ding lang sei hi ilhom lheh jeng uvin, ithilbol doh ho jouseu jong, masang kana seitan, khat pan saisan a, khat langa panggun sena thilbol ngen ihiuvin. Hijeh a hi, hiche thu akim lai tile alai sei hi, akim lai a kitona ding, ahilou thilpha potna ding thusei hi ilhom lheh jeng uvin. Hijeh a chu kei hin kalungthim a, keima lunggel, keima responsibility a kagel chu ahile, hiche thilpha ahilou le akim lai, thulai sei hi phapen ding, ateng le ani lang tua dinga jong alunggel hon themkhat akim lhahna thei ding ti pa hi kalunggel pi pen ahin. Ajeh chu imacha jong gel thupi behseh talouva, asetna lang ngen, asetna lang ngen a hi ikinel got jeng uva ahile, ase langa che che jeng ihi ti pa hi kaseidoh nom in. Ateng le hiche topic hi endless, kichai ding jong hilou, kisei sei jeng ding ti tabang condition a umdoh ahin, Ajeh chu, aseise hon jong seisetna thei ding tampi um, atahsan hon jong tahsanna thei tampi um, adeh deh in tua social media a isei pen u, Mon in asei ho jouse jong hi, thengpen a sei dinga chu evangelist nu personal tah hiche vang hi asei khel mong mong e, ahilou le adih mong mong poi tia seichetna jeh jong umlou. Adih thil tamtah kiseidoh. Chuna chungchon a amaho kihoulim utin, seikhom utin, amasa a jong kana seitan, aphalang ding, aselang ding hijongle, nang standpoint, ahilou le nang perspective pa chu ipi ham, ti pa hi one to one a seikhom ding tia kikouna ahilou le kisei ho jouse jong tuni chan geiyin umdoh thei pon. Ahile amaho hin chuti sanga chun thil dang joh a hiche kisei pa hi adih poi ti proof na ding jat chom chom, lam chom chom a kibol dan in aumdoh in, hiche ken hiche tah specific a kasei louna jeh chu imu soh kei, ihet soh kei ahi jeh uvin, thukim lai sei kahi jeh a chu khat jong aphatna lang, khat jong asetna lang ti kasei ahin. Ahile hijeh a chu hiche ho hung potdohna thei dinga hi, ithilbol ho, ithilsei ho hi adih thei tapoi ti pa joh hi kaha sei ahin. Ahile hilanga Amon ti leu hen, ahilou le Evangelist Sonneo ti leu hen, amani chu open tah a seise iti diu ham, open tah a dem iti diu ham, akeh khat in adem poi, aseise poi iti uvin, ahivangin la, thu kiseidoh ho, ateng le mi jouse ivet na ahile chun, alou thei lou a, adem hon, asei hon, teng le thudih umna ding iti u ahin. Ahile hiche thudih umna dinga chu, akidem, akiseise chu alou thei lou. Hiche aman asei pa, abol pa, ahilou le amahon achepiu chu adih poi tia chu isei teng le chun, acham lou a chu akidem, akiseise hi mai jeng ahin na. Ahile hiche jeh a chu, hiche kiseina a kona hi, ami ngaichat, a mihem hon idei u chu ahile, thil dih khat hung potdoh hen lang, nam a ahilou nam sung eiho, adeh deh in eiho, nam sunga dinga ase, ahilou le kitomona, houbung a hen lang, insunga hen lang, khosunga hen lang, hiche kitomona um ho hi kisutoh thei le tia igel uva isei u ahin. Ahivangin la tua hi ivet vet na ahile, aphatna lang sanga ase lang joh che che jeng ti tabang condition. Akeh khat in eiho claim a chu ahile, henge tu khat tai, amaho tahsan alhom tai, atam e, ahilou le akhat ti e ti isei mai thei u. Practical a thil umdan ho hi isei ahile, nikhat jong kasei tan, ikhat, ahilou thil khat, ti tau te nai. Ithoi ahile, akhoh che che ti tabang style a hi lengdoh. Akiha sei chan a hi, a support jong tam che che, ahilou ahile, a support lou jong lhom che che, ahilou ahile, aseise jong tam che che, aseipha jong tam che che, ti tabang khat in ahung lengdoh in. Hiche pa hi, ilungthim tah uva igel uva, ipi kasei pa, ipi kabol pa hin ase lang ako ham, ipi kasei, ipi kabol pa hin apha lang ako ham ti pa hi igel khom soh kei diu hi kei lungdei ahin, tile ken hiche propagate tile appeal jong kabol ingin, hichu kasei jing pa ahin. Ajeh chu mihem in i support ahilou le in ingaisang dih isah pa hi, hiche seh seh chu idinpi a, hiche kei sei ahilou le kei dih isah pa against ahilou le hiche tilou a thil hung kisei jouse chu accept kabol lou ding ahi, tia ahin kisei teng le hin, akigel teng le hin, thil dihlou chena pen ahitai tin kagel in, mihem khat jong keima sei bou hi adih tai, ahilou kei sei bou hi adih pen ahi, tia akigel teng le adihlouna ahi pen jeng ahi tia kei lah dan ahin, ajeh chu kasei tan mihem hi Pathen jong ihi pouvin, Pathen jeng jong leiset a ahung kumlha, ahung um lai a chu kiseise, koima jong ana san lou ti chan gei a hi ihet soh kei u ahin. Ahile mihem khat in kei sei bou hi adih ahi, kei sei bou hi ahi pen ahitai, jui ding ahitai, igel le chun Pathen nahsah lou ihi jeh a chu adihlou ahi ti pa chu het jeng thei ahin. Ahile tua eiho iboina pen u, kei mudan a khoh pen tah hi ipi ham tile, kei sei pa hi 100% truth tile, adih jeng seh, ahi jengse, jui ding jengse kasei ahi tia ikigel pau hi dihlou ahi tin kagelin, ahoilang hoilang hijongle, ikithuhil nau ahiloule ibolkhel u, iseikhel u hi ichangseh uvin, mihem lunggel thei soh hi, lunggel thei ihi soh kei jeh uvin, kigel leu hen, ibolkhel u, iseikhel u hi kihet tei diu ti hi keima lunggel ahin. Hijeh chun keima tahsa tah jong thil khat kasei a, kabolkhel tengle, o, chuvang hilai kasei adih jep tapoi, chu kasei pa hi kaseikhel tai ti hi ngaidam kithum hen lang, ahilou mi masanga public tah in accept kibol hih jongle, chu kasei pa vang hi adih poi ti hi kigel te ahin. Ahile hiche gel louva kasei jouse hi adih soh kei, kei sei hi apha soh kei, chuti lou hi thil dih dang aumpoi tia igel lou vang chun, mihem hina iseikhel u, igelkhel diu ti pa hi kaga sei hin tin. Tengle abanin, leiset chung thudol a sei leu hen, mihem kisupport to ahilou ahile kingaisang ti hi ani lang to ahilou abonchauva um thei. Kei eingaisang khat chun, koiham khat, nang ham khat chu nangaisang teitei ding ti umlou. Nang nangaisang khat chun kei eingaisang ding ti um deh lou ahin. Hia hi khat ngaisang in khat angainem ding. Ingaisang khat hin dem ho, ahilou ahile hin seise ho chu kingainem teitei ding tina ahin. Hiche le leiset chunga alou theilou, natural truth ti ding ham ahi jengin. Ajeh chu, langa in ingaisang pa hin seise chu kingaise teitei, ahiloule kivetda teitei, ama demna ding, ama dihlouna chu kimu teitei ahin. Hitobang lhona chu, in isupport khat, in ingaisang tah khat support ho chu, nang bou nahi, nang jong tah kisupport thatha ti chu alou theilou ahin. Ahivangin la, ken kasei nom chu hile, isupport ingaisang jong chu adihlouna ipi um am ti hetthei pa hi chihna, injo kasei bangin, loyalty with integrity ti chu in dihlou isah thim hiu hu ahivanga chu la, isupport jeh a chu kisei nomlou, kiseilou ti pa hi dihlou thil in kagelin, koi hijongle. Tuin, tunia context a isei uva, ile kihoulimna uva, tulai ho social media viral pen, Lieutenant Colonel Moon ahin, tengle Evangelist Chinkholam ahin. Amani support, ahilou amani dinpi, thi chan gei a dinga dinpi ngam ho jong hin, amanin aseikhel hon, ahilou ahile hiche abol hon pa hi adih jep tapoi tia isei ngam lou uva ahile, eiho mihem hina ahinau chu alhinglou, ahilou ahile ilunggel u chu phalou tina ahin. Ahile hiche nasei jeh a chu aman ajuilou, angailou a chu lunghanpi ding jong hideh louvin kagelin, ajeh chu nangin nangma iti sei dam, nalungthima nagel a, nangin phading tia naseipeh chu ajuilou ahile ama thu ahin. Ahivangin la chu sei ngam angaijin, sei jong sei ding ahin, alungthima ama in hiche chu hoilai ham khat ana gel a, ana geldoh lou ta ahijongle chun ama thu ahin tin. Ahivangin la mihem hina chu thudih, thildih chu idei ahile, hiche sei ngam angai e ti pa hi kei lunggel ahin. Hiche seilouva isupport pa thuthu a nun jeng, ama bouseh, ama bouseh ti jeh a hi tulai leiset chung hi boi gam sehseh, muntina lamkai ho tutu dinga leiset chunga agam gama president iti diu ham, prime minister iti diu ham, alupi, aluboh pen, thil khat iseikhel ahile, mihem ahinkho jong la thei jeng thei, ti ho, mihem ho, lamkai ho against a ima sei ngam lou jeh a hi, leiset chung hi tua hi iti boi jeng u ahitan. Amin cheh, hiche tin kisei hen lang le, sot val ding, tam val ding ahin, hijongle, ihesoh kei uvin. Hitobang chan a chu tua jong hi, eiho hin blind support, blind loyalty ti tobang khat a inei pau hi, ani lang tua thil dihlou, aphalou pen ahin. Hiche hi atampi a mihem, amaho hatna ahilouleh amaho, iti sei ding ham, alelna pau chu mihem a kon ahin. Ahile mihem eiho jouse hin, adih pa ilungthim uva hiche vang hi, adih thei poi kiti chu mihem koi hijongle conscience nei jouse, Pathen in lunggel apeh jouse hin, isupport tah khat jong chu adihlouna chu kimu geh u, kimu heu u, ahivanga la kisei ngam lou, kisei lou ti pa hi, Hiche pa vang hi bol lou ding, ahilou le hiche hi ihaisan uva, thil dih pa isei ngam diu ti pa hi ahin. Ahile hiche a chu ken kasei chu le kei khat in nangin naki-im in ahilou thu adih chet hiche tin napin pa nasei ngam poi, tia eingoh tampi in aumin, hiche seidan khat jong um ahin. Kati dan chu, thulai sei ding, apha ding idei ahile, khat to khat, ahilou le khat le khat, one to one a, hiche tah ki pinpoint jeng a, direct a sei chu, ale lam khat a, aphatna apha, ahivanga chu asetna ahile, asetna se, kivet da pai jeng, hina chungchon a chu kigal bol jeng ti condition a lengdoh ahin. Hiti tabang chu ahung soh teng le, hilai a, akim lai, hiche joh hi, hiti ding ahi, hiche hiti ding ahi ti seithei pa hi um angai e ti pa hung chu kei ngaikhoh dan kaga sei ahin. Tuni kho in ilungthim a gel soh kei utin, apha aphalou ihe soh kei uvin, ilungthim uva ikoi soh kei uvin, adeh deh in hou natong ho teng le hou thu a ahinkho sot a hin mangcha ho jong tamtah experience ahilou ahile ama in alungthim tah a dih asah, asah lou ti lunggel tamtah jong imu uvin. Ahile chu jouse jong hin alunggel a hi, hiche seiya pha ding ahilou le seiya kan ding ahipoi tia agel jeh u ham, koiman asei pon, asei lou dinga kilom lom, ahilou asei lou ding dol tamtah hin jong isei uvin, adih ham, ajo ham jong kihe talou, tulai tahsa lungdol, tahsa lunggel a, hitia hin sei ngam ahilou, chin an sei a le chi, adih lou hi, chi hi, chi hi tia, mo support jeng jong hi, tampi kium da lou ahin, hijeh chun ilungthim uva thah gel utin, tunia ken kasei nom chu le, thulai kisei ho hi, asetna hilouvin, ani lang tua aphatna lang, ahilou ahile, ani lang tua asetna lang seitoh ding, ateng le, lunggel a ihetsau, ahilou le, mihem hina jong ihetsau, mihem in, ei lunggel ahilou ahile, ei seipa against a sei jouse chu adih lou hi tia lunggel inei ahile, ti chu adih lou pen hidingin kagel in, ajeh chu nangin dih nasah tah khat, nang dinga dih pen khat jong chu midang dinga dih lou maithei, hijong hilou maithei, ti jong um thei nalai ahin, ateng le mihem in hou ihin ngolpi teng le, nang sei mana ahilou, nang nei dem mana chu kinga ding ahilou le, ipi ham kidalha ding jong ti jong hilou ahin. Eiho Christian missionary ho hinkho ahilou le, adang dang tampi imu uvin, mihem in hiche tahsan inei pa hi kidalha thei lou, thipi ding ahilou le thipi ding ti chan geiya hi ilungthim a kigel ji ahin. Teng le leiset chunga houva hitia ngol ahilou ahile, hou tahsan a ahinkho ichan alhun ding helou leuva houva thingam ho tuni chan geiya het jing u, akisei jing pen chu Muslim ho ti mai leu hen ahiuvin. Ahile, eiho jong tahsan a hitia chu kiphudet pau hi, thina ding, hinna ding hijongle, hoilang hijongle, kadinpi ding, ahilou ahile, kathipi ding ahi ti gel a Christian hingen ihung hiuvin. Hiche eiho Christian ihung hi dan u, ahilou ahile mun dang, even North East history a igel ahile, hiche ho jouse chu ihet soh kei u, adih jong ahin. Ahile Christian ihung hi nung uva, eiho kikah lah a jong houhil dihlou ahi, ahilou le hiche ahi ti ho ihin mudoh uva jong hi, thipi ngam dinga umdan a i um soh kei kit u ahin. Hiche i gel a ahile lungdon umtah, asei asei ha akichai theilou, seilou ding tia sei ho dinga chu adih pen. Ahivang le tulai ho society tuni condition a ahile seilou ding ti um thei talou, kisei ngal hita jeh a chu adih khat sodohna dinga sei teitei ding, ahilou ahile seichai ding ti khat henge final conclusion chu um thei ding hilou jongle, thil khat ahung potdohna dinga hita social change ahilou revolution umna thei dinga hi i seipa ho hi i continue ahile kiseipeh ahitan. Hijeh chun ken tunia hiche platform a neutral ahilou ahile khat jong seise lou, khat jong support lou, khat dihna jong mu, khat dihna jong mu, ani lang toh a adihna, asetna ani nia mu thei. Neutral, khat jong adihna mu, khat jong adihlouna mu, khat jong seiset dinga gel lou, khat jong support teitei ding tia gel lou. ti lungthim a neipa, thulai sei dinga kium, kigel a kihi jeh a chu kasei nom pen chu ahile, hiche hi ilungthim cheh uvin, isei masang uvin geltoh chet utin, ilungthim uva mo seisei lou, mo paopao hilouvin, adihpa ahilouleh ichan gei ham ti hi research bol utin, thu kisei ho comment ibol masang uvin, tua hi ken kanungvet, kanungvet, kanungvet ahin. Thil umdan, hiche lang support ding, hiche lang support lou ding ti hilouvin, neutral tah a thil umdan hi vet ding. Inam sung uva ichan gei a impact anei hitam ti jong hejing koma, nam ngailu ihiuva, nam khantouna ding dei ihiuva ahile, hiche hi mo comment men, mo seisei a, hitia hi sei kaukau, sei kaukau jeng ding hilouvin, adihpa, ahipa potdohna thei dinga chu critical tah, lunggil tah a, thuh tah a, gel thuh a, analyze ibol uva, hiche vang hi adih poi, hiche vang hi adih e tia seithei tei dingin, viewer ho jouse, atengle mipi ho jouse katem nomin, akinel ho, akiseise ho chu amaho ti mai leu hen, alungthim uva tahsan tah a, amahon hoisel ichan gei ham khat ana het dih nung, ahilouleh ana khol nunga kinel kisei hitauve tin gel utin, ahechen behseh lou ho hin ilungthim uva gel utin, sei leu hen, hiche dungjuiya chu thil khat pot thei dem. Ajeh chu khat in langa ana sei ho, thil dih he ho, even neutral tah a gel ho dinga jong chu ahilou beh beh khat ipanpi mana, khat sei set set ding tah kisei ho chu kihai lou, kimu geh gu ahin. Ahivangin la logical tah a thil hung kisei tengle, a support khat in, o, hichepa thusei ti khat lunggel, ilungthim a conscience khat lut thei. Aphenga mo dem, mo sei phat tia hi thu che louvin, critical tah a hoisel a, athil umdan ipi ham ti hechen chan a, hin sei hon ana sei a, ahilouleh alunggel ana sei tengle, kimu chen thei, ilungthim na hung kihong thei ti um hijeh chun, mo seisei, mo sei kaukau hilouvin, thil pha ding pa gelna in, ilungthim tah uvin gel utin, sei utin, atilou ahile, asei in sei da leu hen phapen ding, asei in sei koh lou ahilouleh, a comment in comment da utin, ivet uva jongle ve utin, thil pha ei ding, adih chet pa ahilouleh, ahi chet pa chu, ei le ei jong khatvei analyze kibol utin, ahivangin la, mihem ihi soh kei uvin, kei hi Pathen tabang, Pathen masap, ahilou kei sei bou hi adih ahitai, ahilou kei bol, ahilou kei sei pa bou hi alhingset ahitai tia ikigel uva ahile vang chun, igel khel diu adih lou ahi ti chu kasei hintin. Tua i platform mandan ho, tengle thil chat chom chom, kei jong nei oimo maithei u ahin, kei jong kalungthim tah in kakigel in, thulai ahilouleh akim lai sei kahi tia kakigel vangin, hiche, iti sei dam, sei sah sah jeng ahilouleh kinel nel jeng ding condition a i um pau va hi, kijao jao jeng dan in aumin. Ahivangin la, hiche thulai sei khat le ni beh aum a, aphalang ding langa hi isei toh thei diu, adih pa potna thei ding. Ajeh chu extreme tah a hita chu ikitah toh tengle thil pha pot lou. Hethem chan a lunggel nei tah a hung kihoulim thei toh tengle, adih pa chu hung pot thei ahi ti hi hejing puma, keima lunggel, keima ngaidan kahin sei ahin. Nalungthim a gel soh kei uvin lang, nangin dih nasah chu khat dinga ana dih lou thei. Nang sei seh seh, nang hina seh seh, ahilou ahile nang chepi seh seh chu adih ahi tia nakigel pa chu ana dih lou thei ahi ti hi ilungthim a igel cheh diu. Tengle mihem weakness inei soh kei uvin, nang namitmona, nang nalhahsamna chu tunin kiseidoh hih jongle, nikhat le hung kiphongdoh thei, nikhat le hung kiseidoh thei ti jong hi ihet soh kei diu. Ajeh chu leiset chunga mihem hi koimacha alolhing set, abukim set kium lou ahi ti hi ikihet soh kei diu. Kei hi alolhing set, ahilouleh adih chet, abukim set, adih mong mong kahitai tia kigelna inei khah uva ahile, hiche hi igel khel pen u hiding ahi ti pa hi achaina kei kaga sei hitante, kakipah e.